Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em, nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời, nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, em biết trái tim em cần anh, dù cho bao cách xa gian nan bao ngày, lòng em nguyện yêu anh chẳng hề đổi thay từ đây. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường, đường cạnh Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta. Hãy đến với Ngài, muôn muôn người yêu Chúa. Hãy hát tôn vinh, ca tụng danh thánh, đưa tay cao lên trong nơi đền thờ thánh. Hãy ngợi khen Chúa, Ngài là Vua của ta. Nao bĕ pơ Ñu, abih bang mơnuih khăp Ñu. Thâo bĕ bơni hơơč anăn hiam klă Ñu. Yơr bĕ tơngan ƀăng sang yang rơgoh hiam, bơni kơ Khua Yang, Ñu jing Pơtao ƀing ta. Hãy đến với Ngài, muôn muôn người yêu Chúa. Hãy hát tôn vinh, ca tụng danh thánh, đưa tay cao lên trong nơi đền thờ thánh. Hãy ngợi khen Chúa, Ngài là Vua của ta. Nao bĕ pơ Ñu, abih bang mơnuih khăp Ñu. Thâo bĕ bơni hơơč anăn hiam klă Ñu. Yơr bĕ tơngan ƀăng sang yang rơgoh hiam, bơni kơ Khua Yang, Ñu jing Pơtao ƀing ta. Hãy đến với Ngài, muôn muôn người yêu Chúa. Hãy hát tôn vinh, ca tụng tặng danh thánh. Đưa tay cao lên trong nơi đền thờ thánh. Hãy ngợi Cả nhà mình, mọi người ở dưới nhìn máy tắm đi ạ. Hãy đến với Ngài, muôn muôn người yêu Chúa. Hãy hát tôn vinh, ca tụng danh thánh, đưa tay cao lên trong nơi đền thờ thánh. Hãy ngợi khen Chúa, Ngài là vua của ta. Nao bĕ pơ Ñu, abih bang mơnuih khăp Ñu. Dŏ bĕ đĭ hơ̆t. Ơ Mi. Hă, ñu kơ kơ čui hă. Mi, Mi. Ơ, anai ñu dŏ. Hai người bắt tay nhau, nhìn nhau, tắm luôn. Tao cũng ok cái gì. Từ từ, cho hai vợ chồng đứng lên luôn. Hai vợ chồng đứng lên luôn. Rồi, đứng đây, đứng, bố mẹ luôn, đứng, đứng, đứng luôn. Hai mẹ đứng bên này, mẹ đứng bên trong đi, mẹ đứng bên trong đi. Không, mẹ đứng bên trong của rể. Đúng rồi. Đúng bài rồi. Cái nhà đứng đây nè. Rồi, hai. Còn kiăng, rồi, mẹ ơi. Mẹ chú rể đi, mẹ chú rể ơi. Ơi, chụp thế nào? Rồi, bên này đi. Rồi, một, hai. Rồi, cả nhà mình bắt tay nhau một cái đi. Hai mẹ bắt tay. Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em, nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời, nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, em biết trái tim em cần anh, dù cho bao cách xa gian nan bao ngày, lòng em nguyện yêu anh chẳng hề đổi thay từ đây. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường, đường kẻ Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. ta hứa mãi bên nhau ngày sau. Từng niềm vui có nhau sẻ chia bao nỗi buồn. Lòng ta nguyện bên nhau chẳng hề cách xa từ đây. Và giờ đây ta đứng trước ngôi Cha toàn năng. Cầu xin Chúa dắt đưa chăm lo mỗi ngày. Lòng ta nguyện cậy nương nơi Cha tình yêu từng bước đi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường. Nương cậy Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường. Nương cậy Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em. Nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời. Nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, ta hứa mãi bên nhau ngày sau. Từng niềm vui có nhau sẻ chia bao nỗi buồn. Lòng ta nguyện bên nhau chẳng hề cách xa từ đây. Và giờ đây ta đứng trước ngôi Cha toàn năng. Cầu xin Chúa dắt đưa chăm lo mỗi ngày. Lòng ta nguyện cậy nương nơi Cha tình yêu từng bước đi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường. Nương cậy Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường. Nương cậy Chúa sóng gió sẽ vượt qua. Một chặng đường sẽ không cô đơn, không thấy lo buồn, bởi vì Chúa luôn bên cạnh ta, người yêu ơi. Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em. Nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời. Nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Mơ̆ng lŏn. Hả chị em? Man. Đây là cái gì vậy bạn? Ơi, tơ ƀing gơmơi bơgră đang brơi ƀing ta. Samơ̆ bơni asar anŭn ƀing gơmơi bơni kơ abih bang ƀing gơmơi. Lŏn ƀing ta. Lŏn yua lĕ mơ̆ng ih phŭt kơ dua čô kơ mơnai. Ƀing ta yua lŏn đang ơi adai. Ƀing gơmơi kiăng ră thâo ƀing ta ră anai ƀing ta ha. Tơdah ƀing ta lŏn anai sa păn tơmŭ lŏn anai 10 čô. Tơdah lŏn anai ƀing ta ƀu mă. Ƀing ta tơ iâu laĭ ƀing ta yua lŏn anai. Tơdah ƀing ta sang anŭn ƀing gơmơi kiăng ƀing gơmơi ră anai ƀing ta kơdơ̆ng. Bơni kơ abih bang ƀing gơmơi. Samơ̆ tơdah ƀing gơmơi lŏn anai kiăng ƀing ta. Tơdah ƀing ta tơguan kơ lŏn anai ƀing ta či bơni lŏn anai dơ̆ng. Kiăng mĭt ƀơ̆ng anai tŏ sĭt ƀơ̆ng ƀai tơlơi kă tŏng brơi mơ̆ng anai kơ ñu tơm sĭt. Rơkâo kơ abih bang ƀing gơmơi. Mă kơ ngŏ đi, thâo ta ƀai. dàn việc từ gia đình của chúng tôi, đặc biệt là video chú rể. Cho phép tôi là những người làm chương trình xin được thay mặt cho dịch vụ tiệc cưới Minh Đức cùng với ekip ban nhạc Alex Siêu xin chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta biết rằng một năm có 365 ngày, trong đó đã chia làm bốn mùa. Trong đấy, đến mùa này, tất cả chúng ta, tình yêu không bao giờ kết thúc. Tất cả con người chúng ta ắt hẳn rằng đang ngồi lại tại nơi đây, ai ai cũng muốn được tìm đến với một bạn đời trăm năm. Đứng bên cạnh chồng thật là hạnh phúc biết bao. Là con chú rể mà chúc mừng cái tình yêu này, hạnh phúc này, quý vị đừng quên. Chúng ta hãy dành cho hai bạn một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng đi nào. Xin được cảm ơn quý vị rất là nhiều. Lơ̆m kơ bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Ƀing ta hlăng hĭ bơni glông ƀing mơi, dua čô kơ bơnai. Jing anai tơ ƀing ta khŏm ƀuh lĕ nơ̆r mơi ƀuh ao mơ̆ kơ ƀôk ñu pik păn pŭng hiam bơnai biă mă hơbơi. Đa rơkơi dơ̆ng ƀuh ao wet tăm ngă brŭm tơdăm hiam biă. Dua kơ ñu anai. Hlâo dơ̆ng anai klŏn anai tăm dra pă hlơi đĕč. Jing anŭn, jak pơm năng ƀing mơi. Klih yua tơlơi khăp dua ñu anai dơ̆ng. Kĭ kă klih rui rua dua gah dơ̆ng wai. Ƀing mơi ƀu hlơi čang čăk iâu rô đĭ kơ dua gah sang anŏ ƀing ñu. Blung hlâo rơkâo kơ sang anŏ kơ ră mơi. Rơkâo kơ ayŏng Y Thua Hra, amai Rah, Ramah Hơmin. Jing anŭn mơi plơi ngă Rơlan Hơmin, mơi plơi ngă Tông. Snăn anai, sang anŏ ră mơi kơ ƀing mơi hơdơ̆k pran jua ƀăng čih. Laih anŭn sa boh hră ƀăng sang anŏ tơkai. Rơkâo kơ ơi Siu Gui, Za Rơmah Pher, ƀăng tơlơi Tông Mô A. Ih lĕ hlâo ƀăng sang anŏ dơ̆ng. Ƀing anŭn ƀing mơi kiăng lăm ƀing ta pha brơi sang anŏ ƀing mơi. Sa bơ̆t dơ̆ng, sa boh tơkan pơkơjăp prong prin. Bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Hrơi anai, klih yua tơlơi kơ dua čô kơ bơnai. Lĕ anŭn ƀing ta. Hlăm anai rơbit kơ ƀing mơi kơ ƀuh ƀôk ƀing ta čang tơ̆ng rĭm čô met nong ayŏng adơi. Hmâo hră săk iâu, jing ƀơi tơlơi hiăp kơ bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Rơkâo kơ ama kơ ñu jing hmâo tơlơi hiăp wai. Rơkâo kơ ih. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai. Laih anŭn kơkuh bơni mơ̆n kơ abih bang met nong ayŏng amai adơi kơ dua gah phung bang. Laih wơ̆t kơ abih bang met nong ayŏng amai adơi. Laih anŭn git jâo plơi pla ta jĕ. Brơi ƀuh, sang tip, sang anŏ mơi amăng yang rơdŏng anai. Kiăng laĭ pơsĭt brơi kơ ană bă gơmơi. Jing kai jing bơnai. Kơ rơngiao sang anŏ gơmơi. Ƀu hmâo mơnơ̆ng yom hơget ôh, kiăng kơ tơlơi jum kơ ƀing ta, rơkâo hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mơnơ̆ng yang hăng ñu prăp mĕ brơi, kơ sang anŏ gơmơi kiăng kơ tơlơi jum ƀing ta. Tơdah ƀu tŭ djŏp, ƀu kah hiam, rơkâo kơ abih bang git jâo plơi pla ta jĕ pap brơi kơ sang anŏ gơmơi mơ̆n. Laih anŭn sa wơ̆t dơ̆ng, hlâo kiăng pơdih tơlơi hiăp, kâo bơni mơ̆n kơ abih bang, met nong ayŏng amai adơi plơi pla ta jĕ, laih anŭn git jâo plơi pla ta jĕ, hmâo pioh biă hrơi mông yom phat kơ ƀing ta, tơpŭ hơm sang anŏ mơi amăng yang rơdŏng anai, jing kâo bơni kơ abih bang ƀing ta. Bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta mơ̆ lĕ, mă kơ ñu, tơlơi hiăp kơ ñu phĕk pheng wa. Bơni abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta lui lĕ hĭ tơlơi prăk yơh hrơi truh lĕ pơ sang anŏ ƀing ñu. Jing anŭn sa wơ̆t dơ̆ng ƀing mơi kiăng ƀing mơi pha brơi, ƀing ta pha brơi sang anŏ ƀing mơi. Čang mơak dơ̆ng, sa wơ̆t boh tơkan bơni hĭ. Boh tơkan bơni ñu. Bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Ƀing ta thâo laih, amĭ laih pô keng rai ta. Ama laih pô su seh wa, ƀă ta mơ̆ng anai, amai ta mơ̆ng ĕp, ƀă anai ngă. Hiăp lăi lơi, prong prin biă mă hĭ. Anai ngă brơi sang anŏ kơ ñu. Ană bă kơ ñu tơlơi pha dơ̆ng wai, kơ bơnai. Jing anŭn dơ̆ng. Dua kơ ñu anai či čang jai, amĭ ama, rŏng mơ̆ng mơi, amai mơ̆ng ĕp. Jing anŭn dua kơ ñu tŏ laih, dua čŏk ia pai anai. Pơpŭ brơi kơ amĭ ama dơ̆ng wai. Rơkâo kơ pô sang ñăm. Minh Đức ƀing mơi pliă rơhai, dua čŏk ia pai, brơi kơ dua čŏk. Đăp ană rơkơi pơyơr kơ ama, ană rơmơi pơyơr kơ amĭ. Ƀơ̆ng pơpŭ. Ia pai tơlơi khăp, djă dua gah akan hơmơi. Pơpŭ prơng kơmna, amĭ ama. Lăng hĭ pơmĕ čŭp kơ ƀing mơi, čŭp glaĭ, tơdang glaĭ kơ anai, mơnal glaĭ sang anŏ kơ ƀing ta. Kar ih dŏ glaĭ kơ čiăng ama ih anai. Kar kaĭ mơ̆n, ană rơkơi ih pơyơr ama, ană rơmơi pơyơr kơ amĭ ih mơ̆n. Djă lih dua čŏk ia pai tơlơi khăp anai. Amĭ lŏn ană rŏng ană ƀăng ia sâo ƀâo amĭ. Ama rŏng ană ƀăng ia hŏ ia hlang. Jing lăng lih ană bă prŏng hơnŭ brŏ dăm brŏ gra. Hmâo lih sang anŏ phrâo. Anai jing tơlơi hơgĕt prŏng prin biă mă rai mơ̆ng amĭ ama ih. Jing anŭn dơ̆ng dua gơñu anai. Dŏ glaĭ anŏ sô ih. Ih dŭn lơmai tlôn ƀing sĕt biă ih. Sang anŏ ƀing ta tlă anăp nao reh dơ̆ng. Amĭ ama ană rơmơi, tlă anăp rơkơi anai, amĭ ama ană rơkơi, tlă anăp rơkơi adih. Kiăng ngă khĕ čŏk nao rai, klih yua tơlơi khăp nao mơi anai kĕ klĕ rĭ rua dua gah čang kơjăp mơ̆ng rĭ rua, hă? Rơkơi sang anŏ ƀing ta. Abih bang ƀing ta dơ̆ng, yua ia hơgĕt anŭn ƀing ta kring čŏk ta, ia anŭn hơwai bă ih. Ƀing ta yŏk ning glông bă, sa dua klâo ih. Ƀing ta prăp met yơh, čŏk tơpă lĕ. Prăp met hă? Sa, dua, klâo, ĕč mơi sang anŏ ƀing ta. Klih yua tơlơi khăp ta nao mơi anai. Gah klĕ kơ rĭ rua dua gah. Dĭ ta klă kơ adai. Bruă anŏ yơ̆ng ba khŏm lăng nao rai hơwai. Sa wơ̆t tơ ƀing mơi kiăng nao sang anŏ ƀing ta djă tơkan tơ wai. Djă tơkan čang kơjăp mơ̆ng rĭ rua tơ wai. Ama ană rơmơi djă leh tơkan ama ană rơkơi. Amĭ ană rơmơi djă leh tơkan amĭ ană rơmơi. Đe leh čang kơjăp mơ̆ng rĭ rua pha tâo kơ ƀing gih. Laih anŭn ƀing ta khŏm ƀuh leh ih, rup mơhiăp biă mă wai, dua gah sang anŏ ƀing ñu. Djă tơkan ƀơi gơñu. Và như vậy là tất cả chúng ta đã nhìn thấy cùng chứng kiến những sự bắt tay rất là thân thiết đến từ hai bên gia đình. Họ đã chính thức chào dâu nhận diện cho nhau trong ngày cưới ngày hôm nay. Và chúng tôi xin chúc riêng cho đại gia đình của chúng ta sẽ luôn luôn kết nghĩa tình sâu xa, keo sơn gắn bó bền lâu. Xin được chúc cho đại gia đình của chúng ta. Và xin mời, và như vậy là xin mời đại gia đình của chúng ta. Ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nụ Dua gơñu laih anŭn yă lah sa pơthŏng čă lah ƀañ anai. Ră ruai kơ mơ̆ng tơlơi khăp kơ dua čô kơ mơnai tơnah. Giăng dua gơñu anai wĭ rai sui blan, juăt lơ̆m mơ̆ng tơlơi khăp dua gơñu. Ană rơmơi, gleh duah leh mơ̆ng amĭ, amĭ tha. Ană rơkơi gleh duah mơ̆ng ama, ama brơi, mơi adơi khăp lah. Jing tơlơi khăp, djŏp kơ mơnai ƀing ta khăp ƀuh leh. Kring dua gơñu lah, djă lah sa pơčai. Kring lah, čăp blŏng lô dŏ rô nanao. Tơdah adơi jơ̆ng hăng ia, ayŏng jơ̆ng hla, ayŏng jơ̆ng hơdôm. Tơdah adơi jơ̆ng bơga, ayŏng jơ̆ng ia, jơ̆ng hla. Jơ̆ng anai tơlơi khăp dua gơñu. Hrup hăng ia dŏ rô nanao, tơm gleh sa boh čŏk. Jơ̆ng hrup pran jua tơ gơñu. Ƀăng tơlơi khăp sĭt kơ mơnai ƀing ta khăp ƀuh leh. Dĭ ta kơ kơi anai dua gơñu. Đó chính là cô dâu chú rể. Chúng ta hãy thể hiện uống rượu ra môi. Khi mà tôi hô một, hai, ba, hai bạn sẽ nhấp môi nhá. Xin được chúc mừng. Chúc cho đôi bạn trẻ của chúng ta trong năm hạnh phúc, tình viên mãn, bạc đầu vì phu thê. Và như vậy là những ngọn pháo nổ thật lung linh đến từ nhà hàng tiệc cưới Minh Đức, chúng tôi là minh chứng cho ngày cưới hạnh phúc của cô dâu chú rể. Xin được cảm ơn dịch vụ rất là nhiều đã tô điểm thêm cho ngày cưới của hai bạn thật tháng và mười lâu. Jing anŭn dơ̆ng anăm mơi hơpuh glaĭ ană rơkơi dơ̆ng. Jing anŭn lah dua gih. Jing tơlơi khăp djŏp kơ mơnai. Tất cả chúng ta đã cùng chứng kiến, đôi bạn của chúng ta đã nối với nhau những chiếc nhẫn kỷ vật thiêng liêng trong ngày cưới, đó chính là đôi nhẫn như vậy. Và như vậy là hai bạn đã cùng đeo với nhau. Đó, đến đầu bạc Phước Long. Chúng ta cũng biết bạn mình được dùng để mình đã lăng lấy những đồ mà vươn vươn đi. Bơ̆t anai, jing ră ruai mơ̆ng tơlơi khăp kơ dua čô kơ mơnai. Jing pha ană bă, ană čô, ană neh, ană yŭp yô. Jing anŭn ƀing ta ƀu lui, ƀing ană dam gah ñu hơdơ̆ng, ƀing ta tăng mơ̆ng gơñu. Yơh ƀing mơi rơiâu rơđi kơ dôm kơ ƀing ta hmâo ană dam tăng brơi kơ ñu ƀing ta hơđĭ lĕ wă, ană dam đơi. Tăng brơi kơ ñu. Rơkâo kơ ră thâo kơ sang anŏ ƀing ta, yơh yơh. Tơdah ƀing ta hmâo ană dam tăng brơi kơ ñu. Lĕ ƀing ta hơđĭ lĕ hĭ anih glông kơ ƀing mơi ta jing thơi. Những món quà đến từ dịch vụ tiệc cưới Minh Đức chúng tôi. Đây chính là một tấm lòng dịch vụ chúng tôi. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy, lòng Ôm bạn đưa nhau đi. Ôm anh có một tình yêu rời xa. Và đó là lời nhau thời xe máy ô tô. Anh và em yêu nhau thời Facebook Zalo. Anh và em yêu nhau thời tay cầm iPhone. Let's go. Anh và em yêu nhau ngày tháng trôi mau vì ta chẳng nói chuyện gì với nhau. Ngồi bên nhau cầm điện thoại thật lâu. Và có những lúc em giận dỗi khi anh chẳng muốn khoe em với. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những vòng tay viết vội những lời ngây ngô đầu môi. Và thời ấy bình dị là lời ông nói với anh, cùng anh có một tình yêu cờ xanh. Và đó là lời ông nói với anh, anh muốn có một tình yêu sông ngát xa như ông bà anh. Rồi, abih bang ta đang chúc cho hai cháu rất là tuyệt vời, rất là vui nhộn với một ca khúc Ông bà anh. Đến từ một giọng ca của Ok mọi người. Bây giờ đi. Vâng, rất là tuyệt vời, rất là vui với một ca khúc chương trình bài hay, hết hát bằng nhạc ngòi, và lời ngòi, phải không ạ? Xin cảm ơn cháu Then, đến từ làng Tâu Ur. Sẽ còn có một ca khúc để ta cùng tiếp tục lắng nghe giọng ca của cháu Then, đến từ làng. Nah, lăng anai, mẹ. Chụp rup ạ.